Let's go for a run. 8 PM ong·engaha. In fact, 8:30 PM ong·engaha. Dakoba balkujaengnade. Andalangengaha. Run for your life. Run for your health. Mingsa na·songna mesokna am·enga. Ianode public place-o defibs ba defibrillator-ko dona, iara heart attack ong·arango maiba resuscitate ka·na jakkalgipa. Ikon defibrillator inemna agana. Saoba banoba ramarangoba ia area sepangjolo public place-o maiba ong·ode, heart attack-rang ong·ode, ianiko defibrillator-ko ra·emna resuscitate ka·na jotton ka·na gita man·gen mo. Uarangna public place-o dake attach ka·e dona. An·chingode indakgiparang dongja. Kate katemna neng·aha. Skua tong·a bong·aha, walangengaha. Dakemna iano grocery dokan ge·sa donga, bosturang palgipa dokan ge·sa donga, niko. Dakemna energy drinks ringjol neng·aha, aro maiba chatlik dal·gipa capsicum ra·baenga. Tango bijak ju·e cha·na. Aro avocado cha·bo. Katani ja·mano.